canggih cek Samsat. Nah, dari kajian nih boy. Oke, saya orangnya. Ini melakukan pelanggaran yang namanya helm, tidak SNI, tidak menggunakan helm, tidak menggunakan spion, tidak ada SIM. Jadi saya lakukan penindakan sesuai dengan undang-undang, saya serahkan tilangnya. Oke sip. Oke. Tapi bapak ini BK-nya mati deh ah. Ini kan diurus. Mati BK bapak ini ah. Coba lah. Diurus lah. Polisi pula BK-nya mati. Ya namanya. Oh, namanya kita urus, ini diurus. Ini BK dalam pengurusan, jadi belum keluar dari kantor. Enggak. Namun surat-surat lengkap semua.